Lagi-lagi masih sama Wak Abdul dan Mang Aping. Kali ini kita nggak mengutak-utak internet ya. Kali ini kita coba untuk mengupgrade CPU. Jalil, bersama yuk. Kamu yang edit saya. Itu apa itu, Mang? Boleh dijelaskan, Mang, sedikit? Siapa tahu teman-teman ini mau belajar atau mau mengupgrade CPU-nya, CPU lama menjadi CPU yang generasi terbaru. Itu namanya mainboard. Susah jelas banget. Nggak ada di YouTube. Mang Aping ini sudah menjadi teknisi komputer dan internet lebih dari setengah umur hidupnya. Dari dia bujal sampai punya anak 3. Kalau Abdul ini terbilang masih junior, tapi jam terbangnya udah melayang-layang. Tapi jam terbangnya, dan Bundesliga. Oke teman-teman, untuk yang mau mengupgrade atau servis bisa langsung hubungi kami. Oke, terima kasih.